achos da ni nôl y gegin, mae yna bwdyn ar y fwydlen. Cacen neu fel mae Sian yn dweud. Tisien. Tisien. Ie. Reit, Elisa, beth ti'n neud? Reit, wel fi'n mynd i wneud tisien neu cacen gyda stowt. Llwch chi ddefnyddio un Gwyddelig neu llwch chi ddefnyddio un Cymraeg, llwch chi ddefnyddio un, ond mae eisiau un cryf tywyll. Dyna beth rili sy'n rhoi'r lliw na i'r gacen. So beth dwi wedi wneud yw dodi llon cwpaned rhyw 250 mil mewn fan hyn i dwymo. Fi wedi dechrau twymo'r broses yn barod fel bod ni'n gallu safio amser. A fi wedi ddodi yr menyn mewn at hwnna, 250 to. So mae hanner wedi toddi'n barod mewn i'r stowt, a fi mynd i just troi hwnna. So mae hwn yn ffordd hollol wahanol o wneud y gacen i'r arferol le chi'n hyfennu'r odi. So mewn i'r peirian, does dim rhaid cael peirian, fi bach yn Simon, mae'n bore pnawn di llun, ond fi'n teimlo eitha, fi'n mynd i ddefnyddio hwn beth bynnag yn hytrach na bo'n brach. Pam lai? Felly yr blawd i gyd, a wedyn llwyed o bicab, a hefyd llwyed o baking powder. So maen nhw'n debyg iawn iddi gilydd. Fi wedi darllen lan o bwyd, y rheswm chi'n neud na yw, achos bod yr stowt yn eitha acidic, felly mae'n gweithio yn well. A chi jyst yn rhoi troiad bach i hwnna, i gael hwnna i gyd i gymysgu. A tra bod hwnna'n cael ei wneud, fi jyst yn mynd i toddi'r menyn, a hwnna wedi cael cymysgiad bach. A dyma pam chi'n gallu gweld pam i fi yn toddi pethach y dechrau, pethach o flaen llaw. Mewn i hwnna wedyn, fi'n mynd i ychwanegu yr siwgr i gyd. Mae'n eitha tipyn, mae'n eitha uchel mewn siwgr, mae'n rhaid gweud. Ond ddech chi ddim yn gwybod ni o fita'r deisen, oherwydd bod yr acid na a blas y stowt yn eitha cryf, felly mae fel petyn... Mae fe'n eitha chwerw yn y gwe. Odi, a mae hwnna'n fel neutraliser fe, ti'n bach. A wedyn mewn at hwnna, sy'n hefyd yn chwerw, just coco, dim siocled yn hwn, bod ar lliw na. So mewn ar coco, a toddi'r cyfan at ei gilydd. A tra bod hwnna'n cael ei wneud, fi'n credu, gadw ni fel yn funed bach, a nawn ni symud mlaen at y tin. Wel, fi roi hwnna i ti. Tra bod ti'n neud hwnna, roi hwnna i ti, gwan, rhagofan. So, fi wedi wneud hwnna yn y gorffennol mewn tin rownd fel hyn, sy'n gret. Llwch chi'n wneud mewn 2 heinen er mwyn haneru'r coginio, fel bod e'n cael ei wneud yn gynt. Ond fi wedi dewis leni i wneud ar ffurf tray bake bach, fel brownie. So, yn defnyddio darn o bapur mowr fel hyn. Os ych chi'n wastad yn ffindo fe'n anodd i ddeinio'r tin, mae eisiau rwnsio fel an fel hyn. O'n i'n meddwl bod ti wedi penderfynu iawn ddechrau. Glwchu fe chydig hyd yn oed. A wedyn mae fel gallai'n eistedd mewn yn y tin tipyn gwell. Wedyn jyst cymryd snip fach o bob cornel mewn i ganol y papur. A mae hwn yn creu y siap iawn yn gwylod y tin. A fwyach taclus mae'r cymysgiad yn y mewn gorau gyd. Reit, mae hwn i gyd yn dod fan hyn. Ydy mae'n dod fan hyn. So mae hwnna wedyn yn cael mynd mewn gyda'r blawd. Drwy hwnna i ffwrdd ten. Mae hwnna jyst yn edrych mor ddrwg. A mor dywyll. Wel, beth newn ni, fi'n credu, gosod hwn mlaen, a tra bod e'n troi, newn ni arllws hwn mewn. A wedyn siwrne mae'r holl un wedi cyfuno, mae wedi wneud. Hwnna'n disien eitha rwydd wir, yn dim e? Odi. Fe'n gweud wedi wneud, mae un peth bach arall i fynd mewn, sef y llath a 2 wy. Felly fi'n mynd i dorri 2 wy mewn i'r llath fyna. A wedyn rhoi y troiad bach iddo fe, a dod i hwnna mewn hefyd. A fel ti'n gweld, hwnna ddim yn edrych mor dywyll, ond os yma'n coginio, mae e'n tywyllu. Felly mewn â hwnna hefyd. A mae hwnna wedyn yn mynd i ffwrn? Syth y ffwrn. So mae hwnna'n cael ei arllwys mewn i'r tin. So mae fe debyg iawn i brownie. Mae hwnna'n edrych yn ddrwg, ti'n iawn? Mae'n edrych yn ddrwg, mae'n gwynto'n hyfryd hefyd. Da, lyfu hwnna. So mae hwnna jyst yn cael ei arllwys mewn i ganol y tin. Just gwario fe mas, ffindio fe i lefel i hunan. A wedyn mae hwnna'n mynd mewn am ryw hanner awr i 45 munud. Just edrychwch arno fe, gwasgwch y canol. Os ydw e'n weddol bouncy, bydd e wedi wneud. Fi'n siŵr bydd e wedi wneud ar ôl just dros hanner awr. A mae rhaid ni sôn am y touch bach ychwanegol, yr addurn bach ti droi ar ben y gacen yma. Ie, wel, na i aros hynny'n am munud i gwpla hwn. Fi'n credu symudwn i hwnna draw fyna. A beth dwi wedi wneud yw, yn y buttercream arferol, ond gyda llon llwy fwrdd o Baileys. Sef, neu unrhyw cream liqueur. Unrhyw wirod. Dydy hwnna. Mae'n lot o rai eraill ar gas. A wedi wneud... So menyn buttercream cyffredin, menyn siwgr. Ie, a bach o ag Irish cream. A Irish cream, dyna ti'n ar gair o'n i wylo. 4, neu 3, sori. Nes i gorfod i edrych ar hwn fe, i'n checo, ti'n edrych 3 neu 4 deilen. So, y colonnau bach yma, a wedyn ti'n dod i'r colonnau mewn ffurf y siamroc. Wel, ond Ewan Bert. Fe rai ni adl hwnna fan o Lisa, amser di'n cyrra ni. Diolch i ti, Ond dwi'n mynd i flasu bach hwn yn sydyn. Fi'n mynd i safio fe, fel bod fi'n lli joio fe. A mae'n gacen sy'n para'n da. Neis.
Diolch, Lisa. Diolch yn fawr iawn. Dyna ni am heddi. Fori am 2:00 fyddwn ni'n dysgu mwy am iaith arwyddo. A mi fyddwn ni'n arogli persawr digon rhesymol sy'n copio persawr drud, edrych ymlaen clywed os ydyn nhw dda neu beidio. Ond yn dilyn y newyddion ar tywydd nes ar S4C. Siwrne Sgandi Chris, tan fori am 2:00. Tan da i chi. Pnawn da. Diolch, Lisa. Hei.